Chwng Takarjala Joint Action Committee ni wngwi chwng tini kaisa press meet khaina hinwi ma phaikha, norokno chwng ma nunghoka. Chwng saimano kwbangma chwng nukha social media rogo, YouTube rogo, thangnai 16 December Khumulwngo je ghotona ghotimani, abono twi chwng belai chajakliya. Chwng saimano aro chini Patal Kanya ni dol chini Maharaj no je hanang pinang khaimano nugwi chwng belai kha khamkha, chwng belai abono condemn khaio. Tamni bagwi hinkhe chwng saimano chini dophani bisingo jotoni slai kuchuk hinkhe chini Maharaj, abo chini bongso poramporai chwng chini Maharaj no chwng manwi phaio. Chwng Maharaj bai sason khaijagwi phaimani. Omo hai jora se chini Maharaj no sak nangya, hanang pinang khaikha, buna tokna naikha, ebong daga choba khaikha, obono twi chwng belai no condemn khaio. Chwng belai chajakliya. Tamni bagwi hinkhe Maharaj bini aswk tongthok chathok yakarwi bo chini borokno mwthangna hinwi nai, chini borokno phiyokna hinwi nai, bo bini joto suk santi yakarwi chini dophani bagwi samung tanai hinwi ongkhorwi phaimani. Chini Maharaj khe belai kha kuar, belai kha sutrang, bo chwngno belai no habo hamjago, chini bagwi bo fight bo khai tong tongo. Tamni bagwi hinkhe nai, uansuk naidi, bini je tongthok chathok bo tongwi tongwi mani khemo. Haiphano jati dophani bagwi hwnwi bo kosto khai thuya chaya khlai, bo chini jatini bagwi samung khai tongo, chini dophani bagwi. Haini bagwi chini manijaknai se sabse Maharaj. Khe chini bororok se chini Maharaj no sak nangliya hwnkhe chwng bahai khe yok sinai, chwngno phiyoknai sabo? Chwng abo hai neta chwng tei borok mannai. Ani bagwi chwng belai no condemn khaio. Chini bukhuk Patal Kanya no bo chwng koina muchungo immediately Maharaj no thangwi bo nakar sanwi thun, nakar sanwi je bini bo party khaina muchungo khaiphano tongthung, jesphano tongthung, kintu chini Maharaj no yo bahai je opoman khaimani abo chwng naio, bo dati dati thangwi bono nakar santhung. Tai aboni logi logi ang omo sana muchungo, chini je gondogol khainai rok, je Maharaj no daga choba khainai rok, bono mana khai kok sitra sanai rok, borok bo thangwi personally Maharaj ni thani borok thangwi nakar santhung. Nakar sanya hwnkhe ang omono koinai, chini Takarjala Joint Action Committee ni pokho theke chwng prosason no koinai, aborokno naitugwi dari dari khe borokno ain ni je tongmano twi. Tai aboni logi logi ang omo sana muchungo, chini je gondogol khainai rok, je Maharaj no daga choba khainai rok, bono mana khai kok sitra sanai rok, borok bo thangwi personally Maharaj ni thani borok thangwi nakar santhung. Nakar sanya hwnkhe ang omono koinai, chini Takarjala Joint Action Committee ni pokho theke chwng prosason no koinai, aborokno naitugwi dari dari khe borokno ain ni je tongmano twi borokno sasti rinani wngthun. Oboni chini koimung. Kaisa swngmung. Abo to belai chaya. Karon tamni hwnkhe tabukni jugo media rok se chini unnoti ni kaisa lama. Hwnkhe media no karwi chwng kunu jaga thangwi manani kok ya. Tabuk ani bwkhani dukhuni kok sanani bagwi chwng media nango. Ba ani oro kaisa project phaikha, project no khainani ba ani party ni no twi award khainani ba jekono ekta social award khainani bagwi aptwi phano khe chwng jotesto media rok nango. Haini bagwi chwng media rok sak nangya mano abo ekdom chaya. Tang khe nainaidi nini samung chana phuru khe nwng nijini media ni ma nungnai. Nini kokno nwng pirina nang phuru khe nwng media no nangnai. Khe abo hai jora se nwng media no jodi no bu tok khaio hwnkhe ba nini prosason ni samung chanani bagwi nini prosason ni kok awai khainani bagwi, nini party ni bagwi awai khainani bagwi aphuru sab khainai. Chwng jodi ni media songrokno jodi dukhu phnang tongkhe, bo nini thani jodi phai khe, nini sajani kok no nwng biyangdi pirnai, nini unnoti nwng biyangdi khainai. Borokni bisingtwi se chwng je nangmani sawi se sara Tripura, sara world abo chwng phunuknani. Khe abo hairokno yak rwma khe abtwi belai chaya, abtwi chwng belai condemn khaio. Khe chwng khnakha chini takhuk khoroksa, bo channel ni jani bo, boni handicap rok twlangjakha, tei bini stand rok twlangjakha, bike rok bokhorjakha hinwi sao. Abo ekdom chaya. Abo jesa party phano khaithun, jesa phano khaithun, kintu media ni pura yak rwmani abo belai chaya. Chwng abono pura puri condemn khaio.